Kuˬ law peu-eˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ yawˇ ya ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve sheˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma teˇ paˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hkuˉ te ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ chi laˬ leh awˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ le, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ, hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a te tuˬ le tehꞈ na ve yoˬ. Yawˇ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ma ma yawˇ maˇ te gaˇ ve tawˇ hkawˇ a shuˍ a le. Teˇ maˬ te gaˇ ve le. Teˇ maˬ te gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ ceh te gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nawˬ loꞈ e gaˇ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˇ ve k'o k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ e gaˇ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a gaˇ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ hteˇ lehꞈ te leh piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ fuiˍ pehˍ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ lawˉ awˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ hkawꞈ maˬ chi awˬ, chaw yaˇ leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo g'a te daꞈ cawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te peuˬ daꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui venˇ teˇ venˇ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon moˍ awˬ moˍ awˬ chiꞈ teˇ moˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teh a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, hk'aˆ awˬ hk'aˇ liˇ lawˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, bon hpawˇ k'o ngaˬ hui bon liˇ shiˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ teh a ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Awˬ liˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˆ lawˬ teh a ve k'o hk'aˆ lawˬ ve awˬ liˇ teh a, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ teh a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi htaꞈ k'awꞈ choˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te hteˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nawˬ loꞈ e gaˇ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ lawn ehˉ awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha yawˇ te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. G'uˇ lawˉ teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh daꞈ jaˇ ve hkuiˇ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ piˇ te leh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. G'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui shu ceˬ g'a te ve htaꞈ pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi yawˇ hui shiˍ jaˇ-oˬ ve, leuˉ leh k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui shiˍ jaˇ-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve, yawˇ hui g'a mawˬ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui la k'oˆ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tcuh le. Yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tcuh le. Luˇhtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˇhtaˆ leh Nawˉmiꞈ ve tawˇ yaw daꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hk'aw lo k'oˆ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˉ miꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ceuˬ-oˬ, shu mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, oˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a ca ve, yehˬ k'a g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn laiˉ ceuˬ maˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, yawˇ geh lo meh chawˇ ma teˇ shehˆ g'aˇ cawˬ-a ve. Oˇ hk'e hpehꞈ htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ htaꞈ pa taw, nawˉ miꞈ chi-oˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo awˬ liˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ chaw yehˬ k'a ca leh, yaˇ cawˬ k'o awˬ viˉ paˍ lonˉ ve suh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ lonˉ ve awˬ ta sehˆ hkaˍ paˍ chaw haꞈ yuˬ paˍ chaw awˬ nyi paˍ k'awꞈ te ve ceˇ. Awˬ nyi paˍ chaw awˬ viˉ paˍ lonˉ ve chehˇ kuiˬ g'a chehˇ leh awˬ viˉ paˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ cawˬ ve. Chi pa taw leh leh ngaˬ hui nawˉ miꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi geh k'oꞈ-e yoˬ. Ngaˬ yaˇ teˇ-oˬ, ngaˬ hkui ma teˇ-oˬ, nawˬ paˇ nawˬ geh k'oꞈ-e loˬ. Ngaˬ yaˇ hu yaˇ paw la kaꞈ nawˬ lawˬ heuˆ maˇ g'a. Oˇ ve k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Luˇhtaˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ taˇ k'oˆ laˇ-oˆ le. Nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ ngaˬ htaꞈ a ciˉ taˇ k'oˆ laˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le lo ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e taw taw ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha chi awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ pui ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e taw taw ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ. Chi pa taw ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, Luˇhtaˆ liꞈ 1 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ k'o, ce G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ piˇ-oˆ. Chi hk'e taw taw hkanˍ g'a ve le, Luˇhtaˆ chi awˬ piˍ ma htaꞈ. Chi pa taw leh le, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e taw taw ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Moˉseˍ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, shiˍ laˬ chehˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te shiˍ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kaˇ kaꞈ pui ceˇ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ k'o G'uiˬsha chi teˇ maˬ tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ teˇ pawˆ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ lo ca guiˇ la ve ceˇ. Yawˇ ca guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ kaˬ le le lo ca nyi toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi ngaˬ hui shaˉ hoꞈ tiˉ g'a mawˬ ve ceˇ. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ chi shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui maˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ စိတ်ဝင်စား jaˇ, nyi ma pfuhˇ jaˇ, chi hk'aˇ maˇ teˇ hk'e te le ca g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ hoꞈ hawˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ yawˇ yuˬ k'oꞈ-e ve ceˇ. Yuˬ k'oꞈ-e leh shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ca guiˇ-a ve chi teˇ pawˆ g'a mawˬ ve chi, ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ chi maˇ awˬ ve heˆ, chi hk'e ve htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve law vaˬ k'oˆ leh, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve, sheh le te maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi nyi gaˬ leh yawˇ geh liꞈ teˇ k'oˆ gaˬ la ve, yawˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ bvuhꞈ awˬ lawn ceˇ. Liꞈ chi 13 bvuhꞈ ve, awˬ hk'aw lo dollar kaꞈ teˇ dollar keu awˬ lawn ceˇ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi nawˬ yuˬ laˇ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve dollar hpu htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ le. G'uiˬsha yawˇ teh-a ve, G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ le. Ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceˬ shu hpfuhˆ te kuiˬ awˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh g'awˬ sheh ponˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le. G'uiˬsha tiˉ k'o, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ cawˬ piˇ tehꞈ, g'uˇ lawˇ teˇ maˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ka naˉ 20, ka naˉ uiˍ ve 20 ka naˉ awˬ hk'aw lo, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui ce. Shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaˍkoˆ yawˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh yawˇ uˉ geh tcuhˉ zuhꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ ngeuˍ pfuhˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Piˇ caˆ. Yawˇ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ pa haꞈ ve, teˇ g'aˇ chi awˬ e haꞈ ve. Awˬ pa haꞈ ve chi awˬ viˉ paˍ, awˬ e haꞈ ve chi awˬ nyi paˍ. Chi pa taw leh yawˇ nyiˇ g'aˇ chi ve awˬ e k'o awˬ e, awˬ pa k'o awˬ pa te leh awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ henˇ yuˬ lo yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ paˍ ve caˇ va la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve aˉ shuˍ paˍ chehˇ kuiˬ lo k'ai tcuh ve awˬ e chi. Oˇ ve k'ai chehˇ kuiˬ yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, Yaˍkoˆ chi yawˇ haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ aꞈ yuˬ leh oˇ geh tcuhˉ zuhꞈ ve k'o, oˇ geh tcuhˉ zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'oˬ htehꞈ lonˉ hpehꞈ tcuhˉ yaꞈ la leh, shoˍ paˉ oˇ paˉ lo ngaˬ hui mvuhˇ naw ma teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ leh, yawˇ awˬ paˇ lo G'uiˬsha huˉ taˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ kaˬ lo yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a mawˬ ve. Nawˬ mvuhˇmiˬ chi teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la ceh ceh le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te laˇ ve ka tiꞈ maˇ te luˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ka tiꞈ te leh awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ti oˇ teˇ kaˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ ti tehꞈ yawˇ chi hk'e te shawˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, oˇ kaˬ teˇ hk'aˇ lo yawˇ chi yawˇ oˇ geh te zaˉ ve haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ geh lo kuˬ yiˍ laˇ ve naˍ manˇ ngeuˍ pfuhˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍ saˍ baˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh shaˉ hoꞈ te leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon haˉ pui hkuiˉ dawˬ maˇ k'oˆ, haˉ pui g'awˇ hpoˆ leh maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ chi te ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hk'aw lo ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ heˆ le. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma gu chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh la taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh la taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aꞈ G'uiˬsha hk'e shawˍ leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ hui awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ hui k'ai chehˇ kuiˬ yaꞈ k'aw k'aˉ lo kaꞈ ngaˬ hui shaˉ hoꞈ lonˉ mehˍ nuˇ a leh awˬ ha lonˉ te leh, ngaˬ hui tuˉ tanˇ piˇ ve G'uiˬsha hk'e shawˍ leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ k'o g'a mawˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'e le maˇ k'oˆ geuˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'e le maˇ k'oˆ geuˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ hk'e gaˬ leh chaw teˇ g'aˇ laˬ ve ngaˬ geh lo le mvuhˇ hpeuꞈ. Saˍ laꞈ-oˬ, hk'a sheh yehˬ lo laˬ-oꞈ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te-a k'oˆ leh, laˬ-oꞈ sheˍ ceˇ k'o, laˬ k'o laˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ kaꞈ, Liꞈ hpu k'oˆ kaꞈ yuˬ laˇ ceˇ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma te-a te le, Liꞈ hpu k'oˆ yuˬ laˇ k'oˆ a pa taw ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi la ve le. Aˬ htoꞈ ma te-a te le k'oˆ leh ngaˬ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui heh te chehˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ miˬ tcuhˉ k'aw daꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve ngaˬ ve k'oˆ leh veh daꞈ ve htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ hkanˍ yuˬ-a ceˇ. Chi pa taw leh chi hk'e teˇ hkanˍ yuˬ k'o maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ Liꞈ hpu teh leh hkanˍ yuˬ tcuh-a k'oˆ laˇ ve le. Hk'a lo ngaˬ kaꞈ dawˇ taw k'oˍ lonˉ chi ve k'a chi, hoˉ, chi hk'e ngaˬ maˇ laˬ. Ngaˬ maˇ te nuˬ hk'aˇ nuˬ hk'aˬ hk'e te-a te. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui hk'e le te leh, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ k'oˆ leh, ngaˬ maˇ laˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui maˇ heˆ heˆ ve hpawˇ lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ shaˍ vaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ awˬ meh piˇ k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh meh ve le. Hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh meh ve, meh taˍ ve awˬ meh oˇ ve hk'a haiˬ yuˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ paˍ haˉ g'a te k'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi yonˍ ve awˬ pa lonˉ, yawˇ te aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi yonˍ tcuhˆ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, nyiˇ ngaˬ hui kaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chi hk'a shuˍ le ngaˬ hui awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e awˬ hk'aw lo k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ ngaˬ hui bon maˇ ca haˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e taw taw, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ k'oˆ guiˇ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tawˇ tcuhˉ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu awˬ lawn g'a mawˬ leh k'o, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaˆ chi awˬ ngaˬ hui yawˇ hui g'a ve miˬguiˬ ehˉ teˇ peˆ hawˇ a leh le, awˬ hpawˇ awˬ ma jehˬ daꞈ leh, teˇ hkoˇ chi awˬ yawˇ hui awˬ pon yuˬ teh leh, teˇ hkoˇ chi awˬ tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ k'ai ve k'oˆ ve le. Oˇ teˇ co teˇ yanˇ chi awˬ ngaˬ hui ca g'a g'aꞈ g'a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ yuˬ a leh tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teh leh ngaˬ hui pehˬ yehˇ ve awˬ ceuˬ a. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Aˍnaˍniˆ chi awˬ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ teˇ hk'aˇ lo tcuh yaˇ teˇ hpaˍ na ve, Nawˬ hawˉ g'a ve mawˇ chi hpu chi chi ma tiˉ yoˬ laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo yawˇ aˬ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ kaˬ teˇ hk'aˇ lo teˇ pawˆ tiˉ paˍ suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yawˇ ca yawˇ suh leh ca duˇ tuˬ aˉ k'awꞈ la leh, awˬ miˇ ma chi yawˇ maˇ k'awꞈ la mawˬ ve htaꞈ pa taw leh ca k'awꞈ nyi la ve k'oˆ ve le. Ca k'awꞈ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma k'awꞈ na ve, Nawˬ nyiˇ g'aˇ miˬguiˬ hawˉ g'a chi ma tiˉ yoˬ laˇ. K'awꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma kaꞈ yoˬ k'oˆ leh na nyi k'awꞈ k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, tcuh yaˇ oˇ nyi ceˇ, nawˬ awˬ hpawˇ htaꞈ duˇ tuˬ aˉ leh k'awꞈ la ve oˇ teˇ hk'aˇ yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ lo gaˬ la peuˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ a teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ paˍ suh ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meh chi ngaˬ hui uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a hk'e le maˇ k'oˆ guiˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te ciˬ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ ca, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi chi ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi, bon ca shiˉ ca ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ tehꞈ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ pa neˇ lo taˇ laˬ. Nawˬ ve hkuiˉ nuˆ k'ai-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nawˬ huˉ taˍ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Awˬ pa neˇ lo taˇ laˬ. Nawˬ tcuhˉ ve hkuiˉ nuˆ g'a k'ai-oˆ. Chi teˇ hkui nawˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ chi awˬ daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ taˍ ve awˬ ti teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, leuˉ leh G'uiˬsha hpeuꞈ teh taˍ laˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ maˬ chi shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ te sha jaˇ dawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ shu aꞈ kehˉ te haꞈ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ awˬ ve aˬ laˬ hk'e hk'a peuˬ peuˬ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ heˆ le. G'aꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Te haꞈ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, g'aꞈ te haꞈ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi chi ngaˬ hui pawˇ daꞈ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na yuˬ ve, bon law shiˉ law k'aoˍ daꞈ ve, tanˇ ve luˬ ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ co e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ca ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ shawˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw, ceˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh buˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, aˉ yanˇ kanˇ paˆ uiˍ ve, shu taˍ uiˍ yawˆ yan ve, oˇ kaˬ htaˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ taˍ uiˍ yawˆ yan jaˇ. Yawˇ htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yan jaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˍ leh taˍ uiˍ yawˆ yan jaˇ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ, chi beuꞈ hk'e ve awˬ yanˇ, ti mi heh te leh, ti mi te leh, ti mi caˍ ti peuˬ leh, ti mi daꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ ti mi hkuˇ lo maˇ k'ai taˇ ceh teˇ shiˉ shiˉ, oˇ kaꞈ nu teˇ ceuˬ kanˉ liˇ te chehˇ ve. Chi pa taw leh yawˇ ti mi chi shinˉ nyi teˇ nyi mvuhˇ shawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ti mi chi caˍ daꞈ la naˍ maˇ daꞈ la naˍ, iˉ kaˆ fiˍ naˍ maˇ fiˍ naˍ, yawˇ ca nyi gaˇ ve ceh shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ chi, aˬ muˍ shiˉ poˍ teˇ shawˉ k'o yawˇ maˇ k'awꞈ taˇ-o, teˇ naꞈ kanˉ k'awꞈ te cawˇ htaꞈ pa taw leh, hk'e te leh shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ-oˬ, yawˇ ti mi awˬ k'ai ve. Yawˇ ve yehˬ chi awˬ bon yehˬ awˬ paˇ k'awꞈ cawˬ ve ceh k'o, bon yehˬ chi hk'aˆ k'aˉ ji lo k'awꞈ cawˬ ve ceh k'o, hk'e k'o yawˇ chi hk'aˬ hk'e te k'awꞈ la kaꞈ shu mawˬ ve naˉ. Oˇ hk'e cawˬ a htaꞈ pa taw yawˇ chi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ shu maˇ tuˬ sheˍ taˇ k'ai leh, oˇ ti mi hkuˇ ca nyi ve. Yawˇ k'oˆ a ve hk'e ceh yawˇ ve caˍ ti ve teˇ hpaˍ daꞈ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ fiˍ law ceˇ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, ca nyi toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ yaꞈ la kuiˬ teˇ hk'aˇ lo, uiˍ pu k'oˍ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ shaˍ hk'a biˇ chehˇ a laˇ ve, ngaˇ shaˍ hk'a biˇ hpeˆ hpeˆ liˆ te chehˇ a laˇ ve, Oˇ ve htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi yuˬ k'oꞈ e maˇ g'a. Yuˬ k'oꞈ e k'o, oˇ kaˬ htaˇ lonˉ yaꞈ shawˉ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ kaꞈ ngaˇ ca ve law vaˬ. Shu hk'aiˉ pehꞈ la ve htaꞈ hkiˉ ve, bon yehˬ jaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Sunday school e chehˇ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ maˇ taˍ uiˍ la ve htaꞈ hkiˉ ve, ngaˇ shaˍ chi kaꞈ yawˇ caˇ gaˇ jaˇ. Ngaˇ shaˍ g'a mawˬ htaꞈ pa taw le. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e te a le k'o, aˉ taˍ duˬ teˇ maˬ g'awˇ choˆ leh uˉ tcuhˍ k'ehˆ k'oˆ a ve teˇ hk'a lo, yawˇ k'oꞈ e ve aˉ hk'aw hk'e te leh k'oꞈ e leh aˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'oˆ le, Yaˇ paˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ a pa ti mi hkuˇ awˬ lo uˉ tcuhˍ baˬ law k'oˆ ma, uˉ tcuhˍ leuˉ a law, uˉ tcuhˍ ca g'awˇ hk'aw e miˉ chaw kaꞈ pfuhˇ k'ai, cuˇ cuˇ e kaꞈ yuˬ k'ai k'oˆ piˇ ve ce awˬ yaˇ paˍ le. Hk'e te awˬ yaˇ paˍ chi htaꞈ dawˇ nyi ve, A pa-oˬ, uˉ tcuhˍ ca ca g'awˇ hk'aw e ve awˬ miˉ chaw leh cuˇ cuˇ e yuˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Uˉ tcuhˍ ngaˬ hk'awˇ k'awꞈ la g'a ve, tawˇ taˇ yaw ngaˬ k'oˆ hk'e te. Awˬ yaˇ paˍ chi dawˇ maˇ tawˆ le. Ngaˬ pa chi yaꞈ shawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve na, hk'e uˉ tcuhˍ teˇ maˬ ca g'awˇ hk'aw e kaꞈ miˉ chaw kaꞈ yuˬ, cuˇ cuˇ e kaꞈ yuˬ k'ai k'oˆ laˇ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa hkawˇ ponˬ leuˉ ma leh k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pa uˉ tcuhˍ chi awˬ hk'a shuˍ shuˍ mawˬ ve, aˉ taˍ duˬ choˆ leh k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ kaˬ teˇ hk'aˇ lo k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pa aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ ve yoˬ ce. Yawˇ awˬ pa aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ ve naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui shinˉ nyi teˇ nyi aꞈ ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ, ngaˬ hui shawˍ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te chehˇ leh naˍ le, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi awˬ, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh gaˇ jaˇ. Na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve leuˉ leh, a shu yawˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ liˇ teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve a hk'a shuˍ le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ ma hpa lehˬ tuˬ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui veuꞈ k'aˉ poꞈ veuꞈ ve chi awˬ, loˍ choˬ tuˬ awˬ pon, shu nyi k'o daꞈ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˉ poꞈ, a shu yawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ veuꞈ ve yoˬ. Hpu cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve veuꞈ veuꞈ ve, hpu maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o yawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve veuꞈ k'aˉ poꞈ teˇ hpaˍ veuꞈ veuꞈ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, shu nyi k'o daꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ choˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ leh, k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hpawˇ mawˇ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh nyi a nyi. Taˍ naꞈ hkaˇ maˇ shehˍ jaw jaw ve taˍ naꞈ hkaˇ shehˍ la k'o, oˇ ve hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te-o. Oˇ ve chi maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'a shuˍ k'ai tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Maˇ dawꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ gaˬ laˇ k'oˆ lehˬ, nawˬ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ toˆ la ve yoˬ mehˍ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ taˍ naꞈ hkaˇ shehˍ ve chaw yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ oˇ hk'e htaˇ hk'e maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, biˇ la g'a hehˉ dawˇ leh yawˇ taˍ naꞈ hkaˇ shehˍ ve k'oˆ piˇ ve le. Nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ gaˬ laˇ k'oˆ lehˬ, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ toˆ la ve yoˬ. Chaw pehꞈ te ve chi hk'e oˇ hk'e te ve k'oˆ leh yuˬ toˆ la ve yoˬ k'oˆ piˇ. Shehˆ htaiˍ teˇ htaiˍ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ mvuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ haˉ pui shehˉ tehꞈ shawˍ leh ca g'awˆ toˆ la ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e gaˬ laˇ k'oˆ lehˬ, nawˬ hpawˇ chi lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui caˇ cawˇ ve caˇ leh k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, chi beuꞈ teˇ caꞈ naꞈ ceh teˇ maˇ heˆ, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ.